Si preparas bien el examen, no fracasarás. Si preparas bien el examen, no fracasarás. Con tu comentario has estropeado todo. Con tu comentario has estropeado todo. Con tu comentario has estropeado. Con tu comentario has estropeado. Con tu comentario has estropeado. Con tu comentario. Con tu comentario. Con tu comentario has estropeado todo. Estropear. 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 El negocio de tu hermano es un fracaso. El negocio de tu hermano es un fracaso. El negocio de tu hermano, el negocio de tu hermano, el negocio de tu hermano es un fracaso. El negocio de tu hermano es el fracaso. El negocio de tu hermano es un fracaso. El negocio de tu hermano es un fracaso. Marisa no vino a la boda con el pretexto de estar enferma. Marisa no vino a la boda con el pretexto de estar enferma. Marisa no vino a la boda. Marisa no vino a la boda. Marisa no vino a la boda con el pretexto. Marisa no vino a la boda. Marisa no vino a la boda. Marisa no vino a la boda con el pretexto de estar enferma. Marisa no vino a la boda con el. Marisa no vino a la boda con el pretexto. Marisa no vino a la boda con el pretexto. Marisa no vino a la boda con el pretexto de estar enferma. El pretexto. El pretexto. Me siento ofendido. Me siento ofendido. Me siento ofendido. Ofender. Ofender. No lo he querido insultar. No lo he querido insultar. No lo he querido. No lo he querido insultar. No lo he querido insultar. Perdone. Perdone. Insultar. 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 No lo he querido insultar. No lo he querido. No lo he querido insultar. El ladrón burló la vigilancia. El ladrón burló la. El ladrón burló la vigilancia. Burlar. Burlar. El ladrón burló la vigilancia. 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 El ladrón burló. El ladrón burló la vigilancia. Burlar. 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 ¿Te estás burlando de mí? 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 Burlarse. ¿Te estás burlando de mí? ¿Te estás burlando de mí? ¿Te estás burlando de mí? Me está provocando con sus palabras. Me está provocando con. Me está provocando con sus palabras. Me está provocando con. Me está provocando con sus palabras. Me está provocando. Me está provocando con sus palabras. Me está provocando. Me está provocando. Me está provocando. Me está provocando con sus palabras. Me está provocando con sus palabras. Provocar. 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 Me está provocando con sus palabras. Me está provocando con sus palabras. Me está provocando. Me está provocando. Me está provocando. Me está provocando con sus palabras. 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 ¿De quién te vas a vengar? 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 Vengarse. Vengarse. ¿De quién te vas a vengar? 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 No hay que ser vengativo.
No hay que ser vengativo. No hay que ser vengativo. No hay que ser vengativo. Vengativo. Vengativa. Vengativo. Vengativa. No hay que ser vengativo. No hay que ser vengativo. La venganza será terrible, terrible. La venganza será terrible. La venganza será terrible. La venganza será terrible. El alcalde abusa de su autoridad. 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 Abusar. El alcalde abusa de su autoridad. El alcalde abusa de su autoridad. Abusa de su autoridad. Abusa de su autoridad. Abusa de su autoridad. De su autoridad. De su autoridad. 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 El autoridad. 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 Abusar. Se acusa al ministro de abuso de poder. Se acusa al ministro de abuso de poder. Se acusa al ministro de abuso de poder. Se acusa al ministro de abuso. Se acusa al ministro de abuso de poder. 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 El abuso. El abuso. El abuso. El ladrón entró por la ventana. El ladrón entró por la ventana. El ladrón entró por la ventana. Se acusa al ministro de. Se acusa al ministro. Se acusa al ministro. Se acusa al ministro de abuso de poder. No te aproveches de los amigos. No te aproveches. No te aproveches. No te aproveches. No te aproveches. No te aproveches de los amigos. No te aproveches de los amigos. No te aproveches de los amigos. Aprovecharse. Aprovecharse. Abusar. Abusar. No te aproveches de los amigos. El jefe solo piensa en su... El jefe solo piensa en su propio provecho. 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 El provecho. El provecho. El provecho. El provecho. El provecho. El jefe solo piensa en su... El jefe solo piensa en su propio provecho. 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 Su propio provecho. Su propio provecho. Irresponsable. Su propio provecho. Su propio provecho. Su propio provecho.
Su propio provecho. Su propio provecho. Es irresponsable que mueran tantos. Es irresponsable que mueran tantos niños de hambre. Es irresponsable que mueran tantos niños. Es irresponsable que mueran. Es irresponsable que mueran tantos niños de. Es irresponsable. Es irresponsable. Es irresponsable que mueran tantos niños de hambre. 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 Es irresponsable que mueran tantos. Es irresponsable que mueran tantos niños de hambre. Es irresponsable que mueran tantos. Es irresponsable que mueran tantos niños de hambre. Irresponsable. Irresponsable. Los mineros se opusieron al cierre de la mina. Los mineros se opusieron. Los mineros se opusieron al cierre de la mina. Los mineros se opusieron al cierre de la mina. Los mineros se opusieron al cierre de la mina. Los mineros se opusieron al cierre de la mina. Los mineros se opusieron al cierre. Los mineros se opusieron al cierre de la mina. Los mineros se opusieron al cierre de. Los mineros se opusieron al cierre de la mina. Los mineros se opusieron. Los mineros se opusieron. Los mineros se opusieron. Los mineros se opusieron al cierre de la mina. Oponerse. Oponerse. Ya no tememos tus amenazas. Ya no tememos. Ya no tememos tus amenazas. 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 Ya no tememos tu. Ya no tememos tus amenazas. Ya no tememos tus amenazas. La amenaza. La amenaza. Ya no tememos. La ofensa. La ofensa. La ofensa. La ofensa. La amenaza. La amenaza. La amenaza. La amenaza. La amenaza. La amenaza. Ya no tememos tus amenazas. Ya no tememos tus amenazas. La violencia. La violencia. Abandonar. Abandonar. Es un crimen que se abandonen animales cuando ya no se quieren. Es un crimen que se abandonen animales. Es un crimen que se abandonen animales. Es un crimen que se abandonen animales. Es un crimen que se abandonen. Es un crimen que se abandonen. Es un crimen que se abandonen animales. Es un crimen que se abandonen animales. Es un crimen que se abandonen animales cuando ya no se quieren. Es un crimen que se abandonen animales. Es un crimen que se abandonen. Es un crimen que se abandonen. Es un crimen que se abandonen animales. Es un crimen que se abandonen animales cuando ya no se quieren. Es un crimen que se abandonen animales cuando ya no se quieren. El crimen. El aumento de los crímenes es un horror. El aumento de los crímenes. El aumento de los. El aumento de los. El aumento de los crímenes es un horror. El aumento de los crímenes. El aumento de los. El aumento de. El aumento de. El aumento de los crímenes es un horror. El aumento de los crímenes es un horror. El horror. El horror. El horror. El delito. El delito. El delito. El horror. El horror. El horror. El aumento de los crímenes es un horror. El aumento de los crímenes es un horror. El crimen se cometió entre las 7 y las 9 de la mañana. El crimen se cometió entre las 7. El crimen se cometió entre. El crimen se cometió. El crimen se cometió. El crimen se cometió entre las 7 y las 9 de la mañana. El crimen se cometió entre. El crimen se cometió entre. El crimen se cometió entre las 7 y las 9 de la mañana. Cometer. Cometer.
El ladrón entró por la ventana. El ladrón entró por la ventana. El ladrón entró por la ventana. La ladrona. La ladrona. La ladrona. El ladrón. El ladrón. La ladrona. El ladrón entró por la ventana. El ladrón entró por la ventana. El ladrón entró por la ventana. El ladrón entró. El delincuente. La delincuente. La delincuente. El robo. El robo. Robar. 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 El verano pasado nos robaron el coche mientras estábamos en la playa. El verano pasado nos robaron el coche. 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 El verano pasado nos robaron el coche mientras estábamos en la playa. El verano pasado nos robaron el coche mientras estábamos en la playa. El verano pasado nos robaron el coche mientras estábamos en la playa. El verano pasado nos robaron el coche mientras estábamos en la playa. El verano pasado nos robaron el coche mientras estábamos en la playa. El verano pasado nos robaron el coche mientras estábamos en la playa. El verano pasado nos robaron el coche. El verano pasado nos robaron el coche mientras estábamos en la playa. Asaltar. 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 ¿Has leído las noticias sobre el asalto a la caja de ahorros? ¿Has leído las noticias sobre el asalto a la caja de ahorros? ¿Has leído las noticias sobre el asalto a... ¿Has leído las noticias sobre el asalto a la caja de ahorros? ¿Has leído las noticias sobre el asalto? ¿Has leído las noticias sobre el asalto? ¿Has leído las noticias sobre el asalto? ¿Has leído las noticias sobre el asalto a la caja de ahorros? ¿Has leído las noticias sobre el asalto a la caja de ahorros? El asalto. El asalto. ¿Has leído las noticias sobre el asalto a la caja de ahorros? ¿Has leído las noticias? ¿Has leído las noticias sobre el asalto a la caja de ahorros? El atracador. El atracador. El atracador. La atracadora. La atracadora. La atracadora. La atracadora. El atracador. El atracador. El atracador. Violar. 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 Espantoso. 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 Espantosa. Espantosa. ¡Qué espantoso! ¡Qué espantoso! ¡Qué espantoso! Matar. Matar. Durante la guerra mataron a mucha gente. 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 García Lorca fue asesinado. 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 Asesinar. García Lorca fue asesinado. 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 El asesino fue el jardinero. El asesino fue el jardinero. El asesino fue el jardinero. La asesina. El asesino. El asesino. El asesino fue el jardinero. Ha sido un robo con asesinato. Ha sido un robo. Ha sido un robo.
Ha sido un robo con asesinato. Ha sido un robo. Ha sido un robo con asesinato. Ha sido un robo. Ha sido un robo con asesinato. El asesinato. El conductor cometió un homicidio. El conductor cometió un. El conductor cometió un. El conductor cometió. El conductor cometió. El conductor cometió un homicidio. El conductor cometió un homicidio. El homicidio. El atentado fracasó. El atentado. El atentado fracasó. El atentado fracasó. El atentado fracasó. El atentado. El atentado. El atentado fracasó. Actualmente se está haciendo mucho contrabando de drogas. Actualmente se está haciendo mucho actualmente se está haciendo mucho contrabando. Actualmente el contrabando. El contrabando. Actualmente se está haciendo mucho contrabando de drogas. Actualmente se está haciendo actualmente se está haciendo mucho actualmente se está haciendo mucho contrabando de drogas. Actualmente se está haciendo mucho actualmente se está haciendo mucho contrabando de actualmente se está haciendo mucho contrabando de drogas. Actualmente se está haciendo mucho contrabando de actualmente se está haciendo mucho contrabando de drogas. Actualmente se está haciendo mucho actualmente se está haciendo mucho contrabando de drogas. El chantaje. El estafador. El estafador. Estafar. Estafar. El estafador. El estafador. El estafador. El estafador. El estafador. El estafador. La estafadora. La estafadora. La estafadora. La estafadora. La estafadora. La estafadora. Clandestino. Clandestino. Clandestina. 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 Ilegal. Ilegal. Xenófobo. Xenófobo. Xenófoba. Xenófoba. La xenofobia. La xenofobia. Xenófoba. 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 La xenofobia. Clandestino. Clandestina.